Lidernan ta favoresé kambionan i ta duna konsistensia na e struktura sosial di un nashon. Tur sosiedat ta formá entre otro pa gruponan manera famia, kolonianan i komunidatnan eskolar. E fortalesa di kada grupo ta dependé di e kalidat, kompromiso i forsa di su dirigentenan. Asina ta duna direkshon i sentido na e sosiedat. No ta trata únikamente di lidernan polítiko manera esnan den e gabinete ehekutivo aktual, sino tambe liderazgo den enseñansa ku ta yuda determiná e desaroyo di un nashon. Tur loke ta pasa den un pais ta determiná pa e edukashon, e nivel di desaroyo di su hendenan. E importansia pa invertí den e fundeshi di enseñansa, ademas di krea dirigentenan di kalidat, ta fasetanan importante di e aserkamento i maneho di Minister di Enseñansa Arthur Dowers. Muchanan entre tres pa seis aña ta eksperensiá un desaroyo ekstraordinario di nan habilidat i motivashon pa pensa, entre otro riba loke nan ta hasi i nan lenguahe. P'esei, e eksperiensia pre-eskolar ta hopi signifikativo pa nan kresementu integral. Huntu ku esei, skol i maestronan ta piesanan klave. Gobièrnu ta rekonosé e derecho i obligashon pa muchanan haya edukashon eskolar básiko i superior, segun un sistema edukativo ku ta kumpli ku norma di kalidat. Edukashon ta un piedra angular di desaroyo ekonómiko i p'esei no ta straño komprondé e nesesidat pa invertí den e sektor aki i su rekursonan. Pa bo por garantisá un bon kalidat di enseñansa, ta nesesario pa bo tin algun instrumento na nan lugá, pa asina ei perkurá pa tur loke bo ta invertí den enseñansa bo por monitòre i mira e resultado di dje. Un di e kosnan importante ku nos a hasi na kuminsamentu di e gobernashon aki ta perkurá pa e direkshon di enseñansa ta bai traha di un forma muchu mas dirigí ariba servisio na nos klientenan, esta nos skol i nos alumno i nan famia. Banda di esei nos a perkurá pa e inspekshon di enseñansa wòrdu kompletamente independisá. E proseso ei ta unu ku a kuminsá basta tempu pero no a keda konkluí nunka. Nos a konkluí i nos a garantisá ku bo tin no solamente e departamento pero tambe ku e inspekshon tin un liderazgo. Anto ki liderazgo aki ta di tal forma ku e direkshon di enseñansa òf e inspekshon di enseñansa por traha di un forma optimal. Nos ta mirando fruto di esaki kaminda ku diferente inisiativa pa loke ta trata kalidat di enseñansa ta wòrdu tumá awor akinan for di inspekshon di enseñansa. Bo tin un monitoringsproces ku ta tuma lugá den tur nos skolnan i awor aki nos ta mirando e resultadonan, e nos ta mira e resultado di e midimentonan aki ku ta duna nos un indikashon ki direkshon nos mester bai. Konsekuentemente a pone e base pa monitor e desaroyonan den enseñansa i garantisá ku e servisio na e sektor di enseñansa ta na su lugar. No mester subestimá e importansia di edukashon pre-eskolar i e transendensia ku esaki tin pa e añanan futuro di e mucha komo studiante. Hopi importante ta pa invertí den e fundeshi di bo enseñansa i esei ta nifiká ku bo ta kuminsá na e parti kaminda ku e mucha ta drenta e sistema di enseñansa, ke men na e kleuterschool. Bo tin ku perkurá pa e muchanan drenta i pa bo tin un indikashon hopi kla ki nivel nan tin na e momento ei. Pasobra ku si bo ke kambia algu i garantisá ku e muchanan aki nan por duna un bon prestashon mas despues ora nan ta desaroyá den enseñansa, ta ku bo mester por duna nan e sosten adishonal ku nan tin mester for di un edat hopi yòn. I loke ku nos a mira mas i mas i den kombersashonnan diferente kaminda na mundu, bo ta ripará ku e atenshon pa loke ta trata enseñansa, no solamente pa e parti di di ora bo drenta na e base, pero promé ku esei kaba, preschool, bo ta mira kaba ta yendo muchu mas atenshon i e skolnan òf e paisnan ku ta dediká hopi atenshon na aspekto promé ku mucha drenta kleuterschool mes bo ta ripará ku nan ta yando mihó resultado. Esei a buta tambe ku nos a kuminsá hasi análisisnan i nos tin sifranan tambe awor akinan di e prestashon di nos muchanan kaba den kleuter na diferente skol. Skolnan ta usando un liña di desaroyo pa garantisá un desaroyo sostenibel di kada mucha. Ademas, esaki ta yuda evaluá unda kada mucha ta na midí ku e ta krese den enseñansa. Un aspekto hopi importante ku nos a konstatá ta ku e parti ei si bo no duna kontenido na dje, lo yega un momento ku bo no por garantisá e resultado den edatnan mas haltu di enseñansa. I hopi bes bo ta ripará ku nos ta purba di intermediá ora ku un mucha ta yegando skol sekundario, pero realmente bo mester kuminsá n'e base. Esey ta bay duna resultado y claro cu e ta bay tuma basta aña. Nos ta percura pa caminda cu nos ta constata basa riba e hecho cu tin varios mucha a drenta scol por ta cu sin cu e medidanan cu nos tuma awor akinan cu nos a percura pa nan haya klasnan adicional, lesnan adicional pa nan por sali mas miho prepara pa na momento cu nan ta bay scol sea cu ta hogeschool, universiteit etc. Awor akinan nos ta haciendo un analisis mucho mas profundo di e posibilidadnan cu tin pa bo por haci hoger onderwijs na pais Aruba, pero tambe con nos por coopera cu diferente otro institucionnan sea den region, den Antillas mes of na Hulanda y asina ey garantisa cu nos por desaroya programanan pa muchanan cu ta sali for di scol secundario na pais Aruba. Minister Dowers ta kere cu su responsabilidad ta bay mas leu cu crea posibilidad pa educacion superior na Aruba y cooperacion cu otro institucionnan regional pa esnan cu caba scol na Aruba. E pensamento ta pa garantisa un educacion continuo pa comunidad. Esey ta pone mas reto pa e Minister di Enseñansa. Einan tambe bo ta haña e oportunidad di brinda na e muchanan cu ta caba scol secundario y bo por brinda tambe na henter e comunidad cu ke sigui capacita su mes y asina ey prepara su mes mucho mas mihor pa cumpli cu e retonan riba e mercado laboral. Y awor akinan mi ta hopi contento cu nos tin no solamente e sector di enseñansa, pero bo ta mira tambe cu esnan tradicional cu ta di Departamento di Enseñansa y e schoolbestuurnan cu ta responsabel pa e school basico y secundario na pais Aruba, nan ta envolvi, mas envolvi awor aki nan universidad tambe ta envolvi awor aki nan cu nos, yudando nos no solamente pensa con pa desaroya mas riba tereno di enseñansa, pero tambe con pa nos desaroya enseñansa mes di un forma cu ta garantisa un miho calidad y un calidad continuo. Esey ta nifica cu e awor aki nan e minister di enseñansa su reto no ta solamente percura pa bo enseñansa cana, pero tambe percura pa bo tin un dialogo continuo caminda cu tur esnan cu ta responsabel. Osea, si nos ta hopi honesto cu otro, tur hende den comunidad ta responsabel pa educacion di e mucha, pa miho calidad di educacion. Hecho ta cu e minister ta consciente cu comunidad ta cuminsa asumi e rol di ta responsabel pa un miho calidad di enseñansa y ta participativo den esaki. Nos ta sinti un aumento den e atencion pa loke ta enseñansa. Mi ta mira cu ora bo acerca otro gremionan pa duna nan contribucion, pa participa, pa duna nan pensamento tambe ariba kico ta importante den enseñansa, kico ta loke nos tin mester den enseñansa pa por Cumpli tambe cu e retonan cu nan tin den den practica cu nan ta nan ta hopi abri pa esey. Un un aspecto importante mi ta kere pa tene cuenta cune ta e hecho cu hopi sector tabata tin basta problema cu e tardansa hopi bes cu tin na momento cu nan presenta kico pa nan ta e retonan cu nan ta sinti den practica diario cu no tur ora enseñansa por duna e contesta riba esaki di un forma lihé. I nos awor aki nan ta trahando pa mira kon di un forma mas amplio bo por yega na un diálogo tòg kontinuo pa asina bo garantisá ku no solamente nos nos ta haña informashon di e sektor privá i e sektor públiko kaminda ku nos tin ku eduká hende pa bai traha na dje, pero ku tambe nos por hasi preguntanan dirigí na nan pa asina e garantisá ku un proseso kontinuo di interakshon i asina ei bo sa kua eksaktamente Ta e aspektonan importante ku bo tin ku duna eduká i forma bo bo studiantenan kuné. Nos mester ta konsiente ku e retonan awendia ta diferente ku ántes. Muchanan tin mas hèrmènt teknológiko pa enrikesé nan konosementu i informashon. Lo bo puntra si esaki a kambia e base di enseñansa tambe. Tempu a kambia i loke bo ta realisá awendia ta ku e sistema di edukashon tambe a kambia. E retonan ta diferente, komokiera ku hopi di e muchanan awendia ta wòrdu eduká di un forma diferente. Den e sierto sentido nan tin hopi mas instrumento kaminda nan por atkerí informashon. Kompará ku tempu nos tabata skol, nos ta hopi dirigí riba e maestro pa informashon i awor aki nan bo ta mira ku tin hopi otro medio di komunikashon, telekomunikashon i teknologia ku ta ofresé Hopi informacion na mucha. Ke men e maestro no solamente mester awor aki nan competi por ta ki informacion cu ta ey existente, pero tambe mester sa con pa guia e estudiante den canalisa y haci uso optimal di informacion cu e tin y cua informacion ta balioso na ki momento di su desaroyo. Men esey ta un cos cu ta cambia den enseñansa. Mi ta kere si cu e base di enseñansa no a cambia. Y un discusion cu bo ta mira hopi bes ta Na momento ku ta papia over di desaroyo teknológiko, ku tur hende ta pensa ku mester kambia enseñansa, mester kambia estudiante, no, estudiante ta kambia di mes. E kosnan Básiko fundamental den enseñansa ta keda mesun kos, pasobra ku e punto di salida di enseñansa ta ku bo ta siña un hende lesa bon, ku e por dominá idioma i komprondé, i bo ta siña e persona akinan ku e por reken bon, pasobra e ora ei bo ta buta un fundeshi. Anto si e fundeshi ta bon, hopi otro kos di mes tin di haber ku e dos tópikonan ku semper ta pará sentral den enseñansa. Pero ademas di e aspektonan fundamental aki ku ta forma e fundeshi pa enseñansa, Tin tambe otro elementonan pa desaroyo di karakter di e hóben. Mester keda opservá e base di edukashon di e hóben, ademas di eksplorá i desaroyá e kapasidat intelektual di e mucha for di tempran. Pa un ser humano ta importante pa konosé nos abilidatnan i talento, pa por apliká esakinan ku éksito. Ta fundamental ku for di chikito, tanto mayornan komo edukadornan Ta observá esaki pa e mucha desaroyá su abilidatnan den forma korekto. Ku nos a bai bèk na e base di enseñansa ku ta na edat hopi chikitu na kleuter kaba i asta mi ta puntra awor aki nan den diskushon òf den deliberashon ku mi kolega di Sosiale Zaken, pasobra e ta responsabel pa e parti preeskolar, kon nos mester bai duna kontenido na e parti preeskolar pa garantisá ku un mucha ku ta drenta enseñansa no ta drenta ku sierto Bisa kosnan ku no ta bon. Pasobra no solamente nos ta mira ku e parti di e parti preeskolar ta importante pasobra bo por siña i asina e probechá di ya e desaroyo intelektual di e kapasidat di un mucha, pero nos ta mira tambe ku tin bes e muchanan ta wòrdu siña kosnan robes ku den kleuteronderwijs nan mester bai siña nan e manera bon. Ke men lugar di bo ta desaroyando bayendo dilanti e ora bo ta bes nan ta bisa den un enseñansa remedier. Esei ta kosnan ku nos mester tene muchu mas dediká muchu mas atenshon na dje. Pa asina e garantisá ku a largo plaso, pasobra den enseñansa kasi nada ku bo hasi bo ta mir'el a korto plaso. Tur e invershon ku bo hasi ta a largo plaso bo ta mir'é. I si awor aki nan nos ta bisa ku nos ke pa mas hende ta drenta drenta muchu mas mihó prepará i tin muchu mas mihó resultado i éksito den enseñansa haltu, e ora ei nos mester kuminsá awor aki kaba na invertí na e base, na e fundeshi. E problemanan prinsipal ku ta afektá humanidat awendia, manera inseguridat, destrukshon ekológiko, Adikshon i violensia ta problemanan di falta di liderazgo i falta di balornan. Mester perkurá pa liderazgo den edukashon bira un proseso kontinuo kaminda maestronan ku kier tuma e funshon di lider den enseñansa por haya e hèrmèntnan pa por hasi un trabou optimal i asina yuda krea tambe e lidernan di futuro. Den enseñansa públiko en todo kaso nos a disidí ku tur persona ku lo bai okupá un posishon di maneho den enseñansa públiko ku nan mester en todo kaso a bai di akuerdo ku nos ku nan lo bai kapasitá nan mes riba e tereno di management, liderazgo den enseñansa i asina ei garantisá ku nan lo bira esnan ku ta guia e futuro generashonnan ku mester tuma lider den liderazgo den enseñansa. Enseñansa ta un un di e partinan den mi konsepto mas importante di tur sosiedat. Tur loke ta pasa den un pais ta determiná pa e edukashon, e nivel di desaroyo di su hendenan i e desaroyo ekonómiko ta wòrdu determiná pa e kandidat di hendenan ku bo tin desaroyá. Banda di esei, bo ta duna oportunidat tambe na hende pa nan por desaroyá otro tiponan di di negoshi, di ekonomia, si akaso ku nan ta bon prepará i ku nan ta komprendé tambe kiko e mundu ta eksigí di nos awendia. Ke men enseñansa ta keda un di e kosnan den mi konsepto ku kada pais, pero kada gobièrnu i p'esei nos hasi esfuerso asina grandi pa invertí asina hopi, no solamente medionan finansiero, pero tambe tempu, energia i awor aki nan nos ta mira e resultado.